Dulu siap. Sahabat-sahabat, ini burung hut-hut, namanya hut-hut, tapi nama ini ya hut-hut, burung jinak, karena dari kecil dari piara, dari teman dia ingin mandi kayaknya, ingin mandi nih, hut-hut. Oh, haus dia, haus. Biasa mandi sendiri ya Pak ya? Ya, biasanya mandi sendiri. Jadi ini nggak disangkar, dilepas aja liar. Burung ini sudah cukup langka, hut Jawa ya namanya. Saya kasih nama ini hut-hut. Hut-hut ya, hut-hut. Namanya. Nah, mandi dia, hut-hut, mandi hut. Jadi burung sudah jinak Pak ya? Ya, dari kecil ini dari lolohan. Oh, mau mandi. Ayo mandi hut, mandi hut. Mandi. Oh, lagi malas mandi. Biasanya langsung mandi biasanya. Karena malas. Nah, tapi mau lagi dia. Haus rupanya. Dari tadi makan dulu, belum minum. Oh, harus kita coba dulu spot. Mandi.